الله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь деха заманахь Ша реза волчу кепара дахар лойла вайна, Шен муьтӀахь долуш, Шен дика лайш долуш. ДӀакхелхачу замангахь ийман чохь долуш кхалхар дойла вайна. Иштта барзах дахарехь долуш долу, цигахь долуш долу ниӀматаш дойла-кх вайна АллахӀ Дала, цигахь болуш болу баланаш хьалха а догӀийла вай. Иштта тӀаьххьара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь цуьнан гина хила долуш долу цхьадолу Ӏазабаш дийцира вай. Ткъа бахьанаш ду, эцу каш Ӏазабийн шен бахьанаш ду. И бахьанаш царах цхьадолу бахьанаш вай хьахор ду, уьш дуккха а делахь, коьрта бахьанаш хьахор ду вай. ХӀунда вешан эцу балхах лардалархьама. Вешан эцу балхах лардалархьама. عذاب القبر ونعيمه له أسباب, цундела вай ма-аллара, оцу каш Ӏазабийн, я оцу каш чохь ниӀмат хьегарийн шен бахьанаш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна хьарам дерг, хьанал дерг, мегарг, ца мегарг билгалдина. Нийсонан некъ вайна билгалбина, тилларан некъ вайна билгалбаьккхина. ولا يظلم ربك أحدا, ткъа вай Дела цхьанне а зулам деш вац Иза. Зулам дезаш вац Иза, Ша зулам деш вац Иза, вай вовшах дина зулам дезаш реза вац Иза. ХӀун бахьанаш ду те каш Ӏазабийн, хӀун бахьанаш ду те эцу каш чохь ниӀмате кхача? Адамо эцу чохь долуш долу ниӀмате ша кхача, цу чохь долуш долу каш Ӏазаб кӀелхьарвала а, цу чохь шен ялсамане а гуш, ялсамани чу хьожа а йолуш, цу чохь бӀаьрго ма-лоццу шен каш шуьйра а долуш, маьрша а долуш, нуьре а долуш. Эцу чохь шен царний дика цуьнан самукъадоккхуш, цуьнан хаза накъост а волуш. И боху, иштта эцу хьоле вала хӀун кечам бан беза те адамо? ХӀун дан деза те аьлла, цунах лаьцна ду вай тӀаьхьа дуьйцур долу дийцарш. Уггаре хьалха стага, адамна кашехь, каш Ӏазабо лоцур долуш долу хьалхарнаш каш Ӏазабах, каш Ӏазаб хуьлуьйтуш долу бахьанаш дуьйцур ду вай. Цул тӀаьхьа эцу каш чохь хин долуш долу ниӀматаш хилийта, эцу каш баланах хьалхавала хӀун лело деза тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Хьалхарниг, эцу каш чохь Ӏазабех лацарех бахьанашех уггаре хьалха бахьана и ду хьуна الشرك والكفر. Адамна иза куфралле, ширкалле вожар. Делаца декъашхо вар. И Далла деш хила долуш долу Ӏибадатах цхьа дакъа, ахьа Дела воцчу кхечахьа ахьа хьовзадар, иза ду иза, ширк ду иза, Делаца декъашхо вар ду иза. Иштта Дела вац бохуш долу хӀумангахь, тӀаккха эцу белхашех чӀогӀа ларвала везаш ву: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, Шеца декъашхо варна гечдийр дац Ша. Нагахь санна Шеца декъашхо а веш, и Шеца куфралла а деш, Шен ширк а деш, веллачунна гечдийр дац Ша боху Дала. Дисина долуш долу къиношна, куфралла, ширк ца хилчахьана дисина долу къиношна, Шена лууш волчунна гечдийр ду Ша боху Дала. Амма ширкана гечдийр дац Ша. Амма дуьнен чохь воллуш, эцу ширкаллех, эцу куфраллех тоба а дина, нисвеллехь, Дела цхьаъ варе хьавирзинехь, тӀаккха Дала гечдийр ду цунна, иншааллахӀ. АллахӀ Дала эцу куфраллех, эцу ширкех вай Ӏалашдойла. Вай Ӏамалш Ӏалашйойла. Цундела: الشرك هو أعظم الذنوب. Уггар даккхийчу къиношех ду иза. Дала геч ца деш долчу уггар даккхийчу къиношех ду иза. Иштта и куфралла, Дела вац бахар, иза эцу догӀур ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадогӀу дийцина долуш долу хьадисангахь хьахавира, Делаца декъашхо вина, ширк дина, куфралла дина хила волуш волчун хьал эцу каш чохь. Цуьнан къиза, гуттар а чӀогӀа и лазош цуьнан са хьадаккхарий, цуьнан шогаллица хиларий, ша дерриге а вай дийцира, юха цуьнан тӀаьхьа вогӀур ву элира вай, эцу каш чу а бӀаьрса доцуш хила волуш волу цхьа стаг, ирча стаг хьан вогӀур ву, чӀогӀа ирча хьажа йогӀуш хир ву иза, цуьлла а чӀогӀа ирча хьажа йогӀуш, адам цӀа хилла хир доцуш, оццул боьха хьажа йогӀуш, цхьа боьха ирча духарш тӀедоьхна а волуш, хьавогӀур ву иза, веллачун тӀе вогӀур ву иза, элира вай. Пайхамар аьлла хьадис ду иза. Цуьнан карахь хир ю, элира вай, йоккхачу хьонкара, тӀаккха ниссана словарь тӀехь маьӀна даьккхича, кувалда хуьлу иза, тухуш йолу хӀума а йолуш вогӀур ву иза цунна тӀе. Цо хьа а веана, эцу велла волчу, эцу кафирана, эцу мушрикана, цунна тухур ю цо иза багӀа. Цо шена тоьхначу хенахь, цуьнан баьлла хила болуш болу мохь, хӀо дуьнен чохь йиъа маьӀӀехь, адам, жин доцчу, массо а чохь са мел долуш йолчу хӀуманна хьахезар бу иза. Оццул чӀогӀа мохь хьакхур бу цо баха. Иштта, цигахь верриг а иза ширке вежнаг, куфралле вежнаг вара, Дала ширкех, куфраллех Ӏалашдойла АллахӀ Дела, цхьаъ винчарах ду-кх вай, иншааллахӀ. И Ӏибадат цӀенна эцу АллахӀана динчарах ду вай, цуьнан декъашхо ца а во вай, тӀаккха цуьнга ийман диллина, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ, аса тоьшалла до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела ца хиларца, АллахӀ воцург, иштта аса тоьшалла до, Мухьаммад цо ваийтина цуьнан бакъ элча хиларца аьлла, тӀаккха иттех ду-кх вай, иншааллахӀ. Эцу хьахийна хила йолуш йолу, иза цо тухуна хила йолуш йолу, и чхьонкар, и кувалда, дукха цунах, вай мелла дика кхетийтархьама. Кхечахьа пайхамар хьахийна иза. Эцу долу хьадисашка, кхечу цхьана риваятангахь, кхечу текстангахь хьахийна цо иза. Махбарехьа, махбузехьа долуш долу адам дерриге гулделла, и хьала айба гӀоьртича, хьала айбалур йоцуша, оццул чӀогӀа ю иза аьлла, элчано, оццул йоккха дов ю иза аьлла, оццул еза ю иза аьлла. И тухур ю цунна, цул тӀаьхьа ерриге цӀе хьалалетар ю цунна каш чу аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ويضيق عليه قبره حتى تختلف أضلاعه». И каш кӀед Ӏовдур ду цунна, цуьнан пӀенданаша иштта чучча дахалц аьлла, гайта а гайтина иза. Дала Ӏалашдойла вай эцу каш Ӏазабах. Хьалхарниг и дара, шолгӀаниг хӀун ду? عدم التنزه من البول. Каш Ӏазабех лацаре бахьанашех шолгӀа бахьана ду хьуна, и лай ӀоттабалгӀах цӀено еш ца хилар. Шен бедар цӀена ца лелаяр, шен дегӀ эцу ӀоттабалгӀах цӀена ца леладар, иза а каш Ӏазабах бахьанашех цхьа бахьана ду иза. ХӀетий вай? Бедар тӀехь хуьлийла иза, я ламаз до меттиг хуьлийла иза, я хӀуъ хуьлийла иза, ламаз до бедар хуьлийла иза, я шен дегӀ хуьлийла цунна, иза ӀоттабалгӀах, наджасаталлех чӀогӀа цӀена хила везаш ву, хӀунда аьлча пайхамар баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «عامة عذاب القبر من البول». ХӀо умматехь болчу бусалбачу нахана каш Ӏазабах лаьцна хила болуш болчарах дукхах долу бахьана ӀоттабалгӀах хир ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цара цуьнах кхачам болуш цӀано ца лелаяр бахьана долуш дукха долу Ӏазап, каш Ӏазап, и царна хир ду аьлла. Цундела чӀогӀа вай само ян езаш, бедар цӀена лело езаш, дегӀ цӀена лело дезаш, боху бу иза. Цундела бусалба стагана тӀехь ваджиб ду, цунна тӀехь ду, шена тӀера наджасат дӀаяккхар, шен дегӀа тӀера хуьлийла иза, шен бедар тӀера хуьлийла иза, я ша ламаз деш, я Ӏибадат деш йолу меттиг хуьлийла иза, мелла цӀена, оьзда лела везаш ву бусалба стаг. Оцунах кхийтирий вай? ШолгӀаниг, кхоалгӀаниг النميمة. Мотт эладита леладар. ХӀара ду вайна чӀогӀа балех даьлларг. ЧӀогӀа балех даьлла вайна хӀара. И цхьа хӀума хьа а эцна, и кхечахьа дӀадуьйцуш, юха цигарниг хьадохьуш, хьуна цо и элирий, цо важа элирий, я иштта а доцуш, и ца алахь, и адаман юккъехь, царна юккъехь вас ен долуш долу къамелаш, адаман юккъера вежаралла догӀур долуш, адамийн вовшех вон ойла кхоллалур йолуш долу къамел, ша дерриге а и мотт эладита ду, и къамел дӀаса дахьар, дӀаалар, схьаалар, иза намимат ду. Намимат даккхийчу къиношех ду. Каш Ӏазабехь хир волуш ву наммам. ЧӀогӀа доккхачу Ӏазапехь хир волуш ву наммам. Цундела вай массара а само ян езаш, тӀаккха сакхталла ю шуна хӀара, вайна юкъахь ю шуна хӀара. Намима ша хӀун ю вай, хьалха ма-аллара, иза ду хьуна нахана юкъехь, нахана юкъехь долу вежаралла догӀуш, нехан вовшех юкъехь вас йоуьйтуш, нехан вовшех хила йолуш дика ойланаш йогӀуш долу къамелаш нахана юкъехь дӀасакхехьар, иза мотт эладита ду. Мотт эладита аьлча, со ма вац нахана юккъехь цхьа хӀума дӀасакхоьхьуш, аса гӀийбат бен ца до бахахь, кӀелхьара ца волу хьо. Мотт эладита лела а ца ло гӀийбат ца дича. Мотт эладита, хьуна ахь муха лело до гӀийбат ца дича? ГӀийбат ца дича мотт эладита дало ма дац хьуна. Цундела мотт эладитан юккъехь цхьа а шеко йоцуш гӀийбат ду. Цундела гӀийбати цунах доцу беркат, цунах долуш хила долуш долу зе, зуламах, иза ду хьуна хьо намимате вигар, и гӀийбат дӀадар. Юха цул тӀаьхьа оцу каш Ӏазабо и лацар, Дала Ӏалашдойла вай балхах. Цундела ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, ахь и къамел, ахь цхьаьнгара хьаэцна хьайна хеза хила долуш йолу къамел, хӀинца хьо хьанехана хьадийча, цунах вас хир йолуш долу къамел, юха цуьнан жима вон ойла хир йолуш долу къамел, и дийцахь, мотт эладита юкъа вогӀу. ГӀийбат юкъа а вогӀу, мотт эладита юкъа а вогӀу. Доцург дуьйцуш валахь кхин цхьаъ къа тӀекхийти хьуна, иза бухӀтан хуьлу тӀаккха. Ибн Ӏаббас дийцина хила долуш долу хьадисангахь, Дела реза хуьлда цунна: «مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين». Делан элча асхьабашца цхьана дийнахь цхьана воьдуш вара, кел дӀавоьллина шиъ стаг вара баха. Кел дӀавоьллина шиъ стаг вара, вай ма хаьара, эцу замангахь шайн яккхий бошмаш йолуш, шайн латтанаш долуш нах хилла, цара шайн дозанехь, шайн керташкахь, шайн латтанехь шайн стаг дӀаволлуьйтуш хилла. ТӀаккха хӀинца санна строго цхьана меттиге дӀавуллуш, тӀаккха оццул чӀогӀа ца хилла цигахь иза. Делахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀиджрат динчул тӀаьхьа ма шен бусалба нах цигахь дош долу, вай асхьабаш дӀабоьхкина долу кешнаш дӀабухкуш хилла. Амма тӀаккха шайн наха иштта маьӀ-маьӀне дӀабухкуш хилла, шайн латтанаш дӀабухкуш хилла цара. Иштта цхьана боьлхуш, цхьа керла шиъ каш дайна, керла барз болуш, шен латта а долуш тӀехь. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цу чохь Ӏазап луш волчунна шинне Ӏазап луш хилар пайхамарна дӀахаийтинарг. Пайхамар хазийтинехь, я Жабраил-малико аьллехь, цуьнан хаам хилла цу чохь волчун каш Ӏазап хилар. Пайхамар тӀаккха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка саца а сецна: «إنهما ليعذبان». ХӀокху дӀавоьллина волу, хӀокху чохь волу шиъ каш Ӏазабо лаьцна вара шиъ. Ӏазап луш догӀу шиъ. «وما يعذبان في كبير». И шиъ цаьршинна Ӏазап далар бахьана, дуьнен чохь и шиъ волчу хенахь, Ӏаддита цхьа хала хӀуманна бахьана долуш дац цаьршинна Ӏазап. И шиъ ларвеллехьара, ларвала хала доцуш, цаьршимма шаьшшинна ледарло яр бахьана долуш, лаьцна ву и шиъ оцу каш Ӏазабо, аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шиъ хӀума билгалдина. Цаьршимма цхьаъ, элира элчано: «فكان لا يستتر من البول». И вацара хьуна ӀоттабалгӀах цӀано лелош вацара иза. ХӀинца вай хьаьца хьахийнарг ду хӀара. ӀоттабалгӀах цӀано яр, кхачам болуш цӀано еш вацара иза, шен дегӀ, шен бедар цӀена лелош вацара иза. Цхьанна каш Ӏазап бацара, цхьа бахьана хьахий Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأما الآخر, ткъа шолгӀаниг, فكان يمشي بالنميمة, и вара хьуна нахана юккъехь мотт эладита эцна, нахана юккъехь и къамелаш дӀаса а кхоьхьуш, нехан юккъера вежаралла а дохош, нахана юкъахь вас яржош, нахана юкъахь мостагӀалла а даржош, и хабарш дӀакхоьхьуш вара иза, хьакхоьхьуш вара иза, аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийра цаьршинна Ӏазап далар ши бахьана. Цундела вайна билгалдолу оцу каш Ӏазабах бахьанашех цхьа бахьана хилар, мотт эладита леладар, ӀоттабалгӀах цӀано еш ца хилар. فالغيبة, ткъа гӀийбат, لها عذاب في البرزخ. Эцце кхин хӀумма ца хьехийча, кхин шен хьадис ца деача а, гӀийбат мотт эладитан юкъадогӀуш дара. ГӀийбат мотт эладитан юкъадогӀуш ду. Тахана вай ша верриге само е езаш хӀума ду шуна. ГӀийбат мотт эладита юкъадогӀуш ду. Мотт эладита каш Ӏазабо лоцуш ду. Делахь, кхин шен хьагӀ а дина гӀийбат, шен и бахьана долуш каш Ӏазаб хир ду аьлла, кхин хьагӀ, кхин хьадис ду и долуш. ГӀийбат бахьана долуш каш Ӏазаб хирг хилар. لما عرج بي, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьалаваьккхинчу хенахь, стигалшка хьалавигчу хенахь ша, مررت بقوم, цхьа нах бара шайна Ӏазап луш, царна тӀехволуш вара, шех тӀехволуш вара ша, لهم أظفار من نحاس, цӀестах, эчках еха маӀарш яра церан. Еха куьйга пӀелгаш тӀехь еха маӀарш яра церан. يخمشون وجوههم وصدورهم, эцу еха аьчки, эцу цӀесте, цӀест хӀун ю, мед ду-кх. Эцунах йолу и шайн маӀаршца шайн юьхь тӀера дилханаш схьадохуш, юха шайн дегӀа тӀера дилханаш охьадохуш. Юьхь тӀера дегге дилханаш схьа а даьхна, даьӀахкаш тӀера схьа а даьхна, юха шен дегӀа тӀера схьа а даьхна, юха эцце ваьлла валале, шен нахана тӀехула охьадаьхна валале, юханехьа шен юьхь юха дӀанислуш. Юха шен юьхь тӀера маӀарш охьахьоькхуш, и аьчки маӀарш охьахьоькхуш, и шен юьхь тӀера иза дилханаш юха охьадохуш. Иштта даим дӀа ца хайча, шайна-шайна Ӏазап луш, цхьа нах байра шайна. Ойла йой вай. Боккха болх бу иза. Ма кӀезиг хӀума дац иза. Тахана вай лар ца лахь, вайна хила кхерам болуш хӀума ду хӀара. Вай лардалийтархьама Делан Элчано дийцина ма ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай лардалийта. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Жабраил-малике элира: «ХӀай Жабраил-малик, уьш муьлш бу, уьш хӀун бахьана долуш хӀара ирча Ӏазап ду хӀокхарна?» аьлла, ша хаьттича, Жабраил-малико элира боху: «هؤلاء, хӀоруш, الذين, хӀорш бу уьш, элира цо, يأكلون لحوم الناس, адамийн жижигаш дууш хилла уьш бохуш дуьнен чохь. Адамийн жижигаш дууш хилла уьш бохуш дуьнен чохь». Дала хӀун боху? ГӀийбатненах тера динера Дала. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». ГӀийбаташ ма де вовшех, боху Дала Къуръан чохь. ГӀийбаташ ма де вовшех. Шуна шайн велла стеган тӀера хьа а дохуш, жижигаш даар дезар дарий шуна, дезар ма дацара шуна. Ирча хӀума ма ду иза, боьха хӀума ма ду иза боху. Цуьнах тера дина Дала гӀийбат дар, хьайн бусалба вешина гӀийбат дар, цуьнан жижиг даар санна лаьрда. Цундела боху, уьш бара хьуна, Жабраил-малико, дуьнен чохь болчу хенахь адамийн жижигаш дууш бара уьш. «ويقعون في أعراضهم», церан сий тӀе кхийдаш бара уьш. ГӀийбаташ деш, адамийн сий тӀе кхийдаш. Иштта вара иза-м, иштта дара иза-м, хӀун динарг дара иза-м бохуша, эцу адамийн сий тӀе кхийдаш, шега ладугӀуш хилла болуш болчу нахана хьалха цуьнан сий охьадаккха гӀерташ. Цуьнан сий дайа гӀерташ. И ду и, «يقعون في أعراضهم», церан сий тӀе кхийдар боху. ТӀаккха адамийн жижиг даар, адамийн сий тӀе кхийдар, иза даккхийчу, кабаир, даккхийчу къиношах ду иза. Цунах тоба а дина, цунах хаза нехан санна доккха тоба а дина, цунах юха а ваьлла, юха ша сий тӀе кхийдина хилла болуш болу нах шен дага мел вогӀучуьнга тӀе а воьдуш, цунна къинтӀера вала а волуш, и стаг къинтӀера а воккхуша, юха шен дага ца богӀуш хилла болуш болу нахана, ша валлалц Деле гечдар деха дезаш ду-кх цо, оцу гӀийбатах ша кӀелхьарваьлла, хӀокху Ӏазабана юкъаваха шена ца лаахь. ХӀун аьлла хета шуна тӀаккха? Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара сацабе аьлла-кх вайга. Хьайн кӀелхьарвала лаахь, хьайн мотт сацабе аьлла. ХӀокху матто пайда дукха бо. Цхьана сахьтехь охьахиъна, хӀокхо дукха Дела хьехаво. ХӀокхо дукха Къуръан доьшу хӀокху матто. ХӀокху матто дукха хаза къамел дой. ХӀокху матто хаза къамел дарехь, цуьнан къамелах цхьа дош бахьана долуш Дала хьо ялсамане декъал во. Амма оцу меттехь дола ца дича, цхьа дош бахьана долуш хьо жоьжахатинга а вохуьйту оцу матто. Матте ший агӀо бу, цхьа агӀо чӀогӀа доккха беркат долуш, вукху агӀо боккха кхерам болуш. Цуьнца ялсамане яккхало хьуна, цуьнца жоьжахате яккхало хьуна. И инструмент хьан багахь ю. И ахь дӀахоьций, валлахӀи, цо хьо хӀаллаквийр волуш ву. И дӀахеций, хьо хӀаллакхир волуш ву. Цундела хӀокху хьадисангахь вайн билгал долу, кош Ӏазап далар бахьанашех бахьана хилар. Мотт эладита, мотт эладитан юкъа гӀийбат догӀу элира вай, и дӀадаьллачул тӀаьхьа шенна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, мотт эладитан юкъа и ца дахийчи, отдельно гӀийбат динчунна кош Ӏазап хир хилар. Ва метта, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болуша хьадийцина долуш долу хьадисангахь ду иза. Цундела, бусалба вежарий, Дела реза хила вайн массарна, Дала шен къинхетам бе вайх. Вай тахана цхьа ламаз дича, Дала вайн гечдийр дацара те бохуш, вай цхьа бахьанаш лелийча, юкъ йогӀул, цхьа галдаьлларг лелийча, тӀаккха цунах дуккха а зе хир ду вай. Вай дӀадаха дезаш ду, вай Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду. Цундела хӀара совгӀат бан хьовса деза вай дерриш а. ХӀара дуьйцуш вай уггар хьалха со тӀехь. Массеран чохь бу, цхьана соцуш бац цара. Нагахь санна ахь хьуна Дела ца хьехавойти, хьо цхьа галдаьлларг дийр долуш ду, чӀогӀа ву амал йолуш ю хӀара мотт. ЧӀогӀа тамашийна ю хӀара. Цундела вай чӀогӀа само ян езаш, тахана вай само а йина, хӀокху метта вай долу а дина, гӀийбатах, нехан сий тӀе кхийдарх, хьарам долуш долчух лардина, хӀокхунца мелла Делахь йогӀуш, даиманна тхо Делахь йогӀуш, Къуръан доьшуш, нагахь санна ма вай вайгахьа ца боккхий, хӀара мостагӀа хир болуш ву кхунна кхана догӀучу къематдийнахь. АллахӀа тавфикъ лойла вайна иза гӀийбатах юхадовла. Мотт эладита лелош нах ма дукха ца хилар вайна юкъахь. Цхьа гуттар а цхьа галбевлла, цхьа гуттар а шайн дегнаш бехдина нах цхьа кӀезиг бен ца хуьлу. Делахь вайгара гӀийбаташ дукха дуьйлу, вай ламаз деш а хуьлу, вай руза деш а хуьлу, вай мархи баттахь а хуьлу, вай сагӀанаш а ло. Иза юкъа вай гӀийбат дичи, цунах вай Ӏамал юхайо вай, вай вешан зе до вай. ХӀетте вай. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда йийцира: «ХӀай Делан элча, дийнахь марханаш кхобуш ю?» Хьовсалаш. Дийнахь марханаш кхобуш ю? ХӀора дийнахь марханаш кхобуш, Ӏибадат деш ма ю иза, хала ма ду, хӀора дийнахь марха. Атта ма дац иза, доккха ма ду иза. И марха цо хӀунда кхобуш ю, шена ял хир яц те бохуш лелаш ма ю иза, да? Шена ял яккха гӀерташ къахьоьгуш ма ю иза цхьана а вара. Буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламаз деш ю иза боху. Ва, буьйсанна хьалаийтина тахӀажжуд ламаз да, буьйсанна ламазна гӀатта, шен хенна гӀатта, хала ма ду. Хала долу дела, дезий ма ду иза. Дийнахь иштта марханаш кхобуш ю иза, буьйсанна иштта тахӀажжуд ламаз деш ю и зуда, аьлла, Делан элчанна цхьа зуда хьахийра боху, цуьнан хьал довза гӀерта уьш тӀаккха. Амма шен меттаца гӀийбаташ дарца адаманна цатемаш беш ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ХӀия финнар», аьлла, жоьжахатин чу гӀур ю иза. Цо са хиллалц деш долу тахӀажжудаш, цо дийнахь кхобуш хила долуш марханаш кӀелхьарйоккхур ю иза аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деш долу гӀийбаташ бахьана жоьжахатин чу гӀур ю иза аьлла. ХӀунда ду иза? Пайхамар хӀунда боху вайга иза? Вайга лардалийта, и кӀезиг хӀума доций хаийта. Цундела вайна хьалоцучун хьехам бу кхара боккха сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀара меттанаш, хӀара дегнаш санна дойла вай. Метте бехк бац иза ша берриге, метте бехк бац. Мотт иза дег инструмент ю. Дег чохь дерриг ду иза матто схьадуьйцург. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله», аьлла. Шу дегнаш чохь, шу дегӀа чохь цхьа жижиг кусок ю шуна, дог ду иза со дуьйцург. И цӀанло-кх, и цӀанло-кх. Массо а хӀума нисдала дӀагӀур ду шу. Ӏамал цӀанлур ю шу, массо а хӀума цӀанлур ду шу, массо а вочу хӀуманах дӀадевр ду шу. Амма и бехло-кх, массо а хӀума дуьхьа дӀадер ду шу, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай уггар чӀогӀа тергам бан безаш дерриг тӀехула яц, вай куц кепе хьоьжуш вац АллахӀ Дела. Вай дегнаш чу хьоьжуш ву АллахӀ Дела. Вай дегнаш чу хьоьжуш ву. ХӀара дегнаш ду вай цӀандан дезаш дерш. Оцу уггаре хьалха дӀаяккха езаш ерг хӀун ю? Уггаре хьалха дӀаяккха езаш ерг хӀун ю? ХьагӀ ю-кх. ХӀунда аьлча эцу массо а къиной бух хьагӀ йолу дела. Хьайна луъу къа схьадаккха хьайна, цуьнан бух хьагӀ карор бу. Иблисо АллахӀна сужуд де аьлча, цуьнан сужуд ца дар. Адамийн цо куралло яр бахьана хӀун дара? Куралла цуьнга яйтинарг хӀун дара? ХьагӀ яра. Цундела массо а хӀуманна бух, массо а вочу хӀуманна бух хьагӀ ю аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела аьлла вайн элчано, дага чохь хьагӀ ву а, ийман а гуллур дац аьлла. Цундела дегнаш шу цӀандан деза, Дела реза воцу сахталаш дегнаш шу дӀаяха, хьагӀанаш дӀаяха, цабезамаш дӀабаха, оьгӀазлонаш дӀаяха. Бусалба нахаца йолуш йолу вон ойланаш дӀаяха. ТӀаккха бен цу чу ийман чу оьхур дац хьуна. ТӀаккха бен дӀо беш болу хьехамо асар йийр яц хьуна. Дала боху аьлча асар хир яц хьуна тӀаккха бен. ХӀара цӀанделлача бен. Делан элчано боху аьлча тӀаккха а асар хир яц хьуна. Тахана вай дӀадуьйцу, дӀадуьйцу вай, дӀадуьйцу вай, тӀаьхьа ца вогӀу, тӀаьхьа ца богӀу ша берриш а. Вай дегнаш чуьра вай хьагӀанаш, куралла дӀа ца яьккхина дела ду иза. Цундела тӀаьхьа дисина ду вай ийманаш. Къинош хьалха девлла вай, Ӏамалаш тӀаьхьа йисна вай. Цундела и хьагӀ, цхьаьнца хьагӀ лоцу цо, цуьнгахь Ӏилма ду олий, я цуьнгахь даьхни ду олий, цуьнгахь бахам бу олий, я цуьнгахь цхьа хьалхе ю олий. Я мел хир ду иза, я кхидерг дуккха хӀумаш ду дуьнен чохь адамийн хьагӀ лоцуьйтуш. Цуьнгахь долу хӀума ша дерриге а, цуьнца хьалха лаьцна кхин цо, цуьнца масла ма лаьцний цо, цуьнгахь долу хӀума дӀадаьлла лаьа цунна. ТӀаккха шен метта баьлла баьллачухула цуьнан сий тӀе а кхийда иза, нахана хьалха и сийсазва гӀерташ, цуьнан сий тӀе кхийда иза, цуьнан вониг ала гӀерта иза, цуьнан ял яц сакхталийца гӀерта иза, цуьнан яцахь цуьнан тӀехь кхолла гӀерта иза. И ша дерриге а цуьнга дойтуш ерг хьагӀ ю, ткъа и хьагӀ йош волу стаг иза цкъа а ирсе вехар ма вац аьлла-кх. Цкъа а ирсе вехар ма вац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шен дукха безаш болу шен лайшна ниӀматаш дӀахадор доцу дела. Цуьнан и ца дезара аьлла, Дала шен ниӀматаш дӀахадор доцу дела. Даиманна гӀайгӀане хир ву иза. Даиманна баланехь хир ву иза. Цундела ша шеца хьагӀ лоцуш хила волуш волу стагечул а хьалхара мостагӀалла, цуьнан хьаьнца ду, и хьаьнца къийсалуш ву хьуна аьлчи, АллахӀаца къийсалуш ву иза. ХӀунда аьлчи хӀокхунгахь далахь, цуьнгахь дош долниг деллаг цуьнга АллахӀ волу дела. Доцучуьнгахь дерриг хьо реза вац оцу балхана. Цуьнгахь дерг цуьнан деллаг АллахӀ ву. Массо а хӀорангахь мел дош долу хӀума декънарг, массо а хӀума шен-шен метте дӀанисдинарг и АллахӀ ву. Иза Делаца къуьйсуш ву тӀаккха. Цундела хаа деза ша цхьана адамца хьагӀ лаьцначу хенахь, ша Делаца къуьйсуш вуй хаа деза цунна. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш цӀандойла вай. ХьагӀнах а, оцу кураллех а, оцу куфраллех а, ширкаллех а АллахӀ Дала цӀандойла вай. «إلا من أتى الله بقلب سليم». АллахӀ Дала боху, цӀеначу дегца шена тӀевеанарг воцуриг, аьлла хьакъастийна-кх цо. ЦӀанде боху хьоьга АллахӀ Дала, хьайн дог цӀанде, дог цӀанде ша цхьаъ вай хьан волахь, шена тӀе ша гечде догӀу. Хьан дош долу мел кид, мел даккха кегий къинош, хьан мел лаьмнаш санна хьан кегий къинош, цаьрга ша гечде догӀу. Ширках ларлой, даккхий къинош ларлой, хьайн дог цӀанде шена дуьхьал волу баккха АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, вайн гӀолехь дерриг цӀенниг, оьзданиг, диканиг дер ду а, бусалба вешин дика боху хилча хаза а хеташ, «Баракаллаху фик», АллахӀ беркат дойла хьоьгахь долчух. АллахӀ аьтто бойла хьан бохуш, цуьнца гӀо ойла а ца еш, цуьнца хьан кӀелахь тӀехьа хӀумма дуй а ца хьоьжуш, и ахка а ца ахча. «Ва ла таджассасу». АллахӀ Дала: «Ла таджассасу». Ма лела нехан хӀумаш, талла а толлуш, уьш ахка а ахча, тӀе а кху дохьуш ма лела, ма боху вайга. Делан дозанаш Ӏаддитина, «ва ла ягтаб», гӀийбат ма де боху, Делан дозанаш Ӏаддитина, вай мича дикане кхочур дара? Вайн хӀун дика боху хир бу Дела оьгӀазвахийтарш? Цундела оцу балхах лардала деза вай, тӀедогӀучу хьехамехь, иншааллахӀ, вай билгалдохур ду и каш Ӏазаба лацийташ долу бахьанаш ду. ХӀунда аьлча вешан оцу балхах лардалархьама дуьйцу-кх вай уьш. Вай лардалийтархьама дийцина а ду-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге а и белхаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа, тӀаккха оцу каш чохь хиндолуш долу ниӀматаш, иза уьш, оцу ниӀмате кхача, дуьнен чохь хӀун бахьана лело деза, муха хила веза, иза а билгалдоккхур ду вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дин довзар, хӀокхунах нийса кхетар лойла-кх вайна.